Abusia ha attention TV so me bibia akwa ba de eba so social media trends ama me de so me your Facebook and YouTube as Attention Tvgh jokwa just for like, subscribe and also comment. So we so now as so share e de apem so and che dia Uganda mem ha say ana e beka ya ponfo ekoto asori dan e di free so for ho na ye ma me Agradaa asisi ye na enim as evangelist ma party na ye na enim so twa asori dan e di free Apae Live for na ne Apae Live edinchirimo edi abase kame akoye se ono de wan so de keke ana koton na so we dan na so kame koye se one say aya na so for plan obi a won the camp to say everyone has enemies into ono so be na enemy na chere se na sorry dan wo ha na sorry dan so obi a sorry dan e wo ha no na chere se say go for bakra no obi sa na Apae Live sorry dan ni we ya na de mi pay ana sa so de foforo ati no won sa de a chere o wrong direction ka na chere se na Apae Live for kra ana wo ko inse bebre ene ede baba ho na ebusuafo ene Apae Live ababonten abechirechiri ma chere se che bia ana evangelist ma part Agradaa is ma me Agradaa edi nsem ya beto abonten a wechire ma chere se no de say na sorry no okobie foforo kra no be say members na go so kra se no toye no and in September na say August mi ya be say ma me Agradaa ba ko launch ni new church na we ana Apae Live go pie mo wo interview bia wo bisa ne say na ka me ko say one na bet na haka say no oni ma me Agradaa de mo se ba family phone na we honorable guest ya ma me Agradaa mention ewo ni station so awo chire ma chire se won no be pima no be di akotene ewo ni dwumedi ase enyezie hu Apae Live na Apae Live adan ya Apae Live edi chire mu edi abeso yenko ti Apae Live eja net say no shaking Apae. The road is already clear. Road did clear that no shaking at all. There are not times the road also you rough kakrana eja na ya na money abete se dia wo sisi akwa waka sel oton wunhie mudan ana meton shiadan en shiadan da be no asore nine. Okay da be no oton a shiadan oh my fan say be 7 years 7 years ni na oton en shiadan no pacho wan etoye oh Nana Agradaa ni kuno no so Nana Agradaa ni kuno no ene toye ni kuno na toye on say wiase no aware bia entiase wo mu no so oba no wade a yese oba tutu a etwere be ma dem. Okay, so ati say me hu no say be ma no nyo obi a no wo sika. Okay, enti oba no pese okata ni kunu anim guase enti no oba ni yie ni hye ni kunu no say ni kunu no ena ento dan minim sa ote de mekan ase anim guase na wo kan meaning what yam fa no say wona ukuta wa sorry dan and also woton ana meboa na ebia Mr. Cranty so oba beto na so wenye sika oniska auto enguase wo mne de oh say Cranty no na ono no ohye obi ase ohye sofu bi ase so ho enti ebra omune mehia ye no ana maame part de na oyobi a waba me hwa asore pen. Okay, ansana obeya konfudwuma no kora no before no na me ho ana na oba so no ba sorry wo ho. Okay, so ndino omune me di nkomo say ni kuno no hye obi ase na ompese ni kuno no be hye obi ase forever. Okay, endi omo pese omoto asore dan. Okay, omo pese omoto asore dan, omoto asore dan no but now I catch on so pese oto. Oh, and that's before no put omo plan is omo per sorry dan ato dada before no na mene omo disa nkomo no pen ama na twam kura be say 3 years so person ton wa sorry dan. Oh me catch omo say because of eniema bi on say me kase na sofu bi sorry ti ame do time bi na call radio so ko kasa no mane ade a na wa man nkola be gina junction ho ni nyina wo the same side ntino obi an omu bisa se he fa na software Apae Live obi ye hoho no bisa se software Apae Live mo se fa ha so ntino me hwe de ekoso na that area ben ya oh Weja junction okay and then all this house of a chrono with the same area ye nyina with the same area okay ntino me imagine say erade catch Abraham say on free na sase otiso no
on kwasa ase foforo so na ho no no Awurade obehira no enti sabetiase a because of osofo no the way I know ye ye otwe wo crowd ana me kase on say nipa a eba no or divert o mo ko no ho ya va no say ahaya makasa sese yes wie na me ma me direction o mu ahoho ebeba no ene do so pa because the onim ho de obisa phone to kwan o misa obia that is it ono no obeba straight that is it but the onim no okay obebisa say ehemfa na so for Apae Live aso no because I'm zamete say na sore no e onyina yase na so no we enti no so oduru ho a na okobisa on say of sman nkofo mu nkogina nti so for Apae Live aso na hom se fa opposite okay opposite no so na ye ne de no opposite no eho ana omo so okay enti e ba sa na be gu wa sore na na oh emma on say e ha adwene kakra say me ma kotue sika o radio so na so foforo nso ama na nkora able keys na wo wakotua usika wo se ni patimi ba asore no na bia sika wo se no wutimi se nya sika ni free se de be next time no wit masa ko preach no obi nso e ma fia wo sa no okay ana me life mo no me nya ni pa me pegidigidi too much me start nyame adwuma no enye sa ni pa wo mon sensem kra na nka me ne sofo obi a enya problem biada me kai se my last interview Angel FM for Kumase for na frame no mo say omo ya me interview mo say software a software kokun nyina no ne software hu ne say wo obi enya problem da enti ya pese wo hwe na software ni nyina wo ka wo mo bom na wo siesie wo mo ntem enti wo mo oname ewo saa ahombrase su ene se me ne software obi enya problem biada no omo ona me na de chen ye na nipa no e ma afia me sa wow we ase ho na de minim no se edin seye empepa dom ana nyese de nyina ana kire do o se nipa ne friend say se ma ka se ni din ne de ya siesi asem no nti no oh okay it we hu no the fault ono ankasa no ana ede koto asofo obi anim so mo ne me kasa okay na yentena se ne nsisi asem nti no ono ani TV station ana yakotena ho okay ana yakokasa ye okay ama nipa nyina hu no se asofo mi no aye wo problem cha se e shoki obi because the TV station me just hope so for so ana me body oh there be me me body TV ne din dia na just ma boni pendi and din na that TV no so oh nya ni din na da so but nipa bebre nim say ne dia oh sir because what so 24 hours oh okay me the TV ne dia you so for corona work no so what so okay oh yeah slim bi sir oh baby oh akase fo kwa wudi matiti fo kwa langa fo so kwa enti e ba ne sa na wo decide so be ton asori and also ka kire eye mama part ni kudo se unya wa sorry a wo be ton oh that before no so ana make us before na me ni obi design komo no pen e design nipa no okay and e bo mama part mo amane okay eno mo be hu wo oh na me kra na me ni ana mo South Africa no mo frame me say ebribi na me pese me omo chese me pese me ton ma sorry so omo pese me ton me shia dan no yeah na omo pese omo hu no say aya no kra na me so aya no kra omo so okay ne say me South Africa dia me free South Africa mra okay ya ba ya ne better nas okay University and as some as na me Jimmy ever some more attention TV so they be a cast the nations are never too late. It's 054-830-2985. Attention TV so and your social media trends and I'm never so me that's it my proud.